Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Ҫынсене авариллӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗртен куҫарас тӗллевпе Раҫҫейре ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Ӑна тӑватӑ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗш вӗҫленнӗ. 2015 ҫулхи раштав уйӑхӗнче иккӗмӗш тапхӑра та хупмалла. Анчах та пур муниципалитет та ку ыйтӑва ҫивӗч тишкерсе пымасть иккен. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе Михаил Игнатьев видеоҫыхӑну мелӗпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре программӑна пурнӑҫа кӗртме 5 миллиард та 86 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2017-мӗш ҫулччен нумай хваттерлӗ 853 ҫурта пӑсма палӑртнӑ. Унта 13 пин ытла ҫын пурӑнать. Кӑҫал 3 пин ытла ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальлӗхе 1200 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Элӗк, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсенче тата Канаш хулинче тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине палӑртрӗҫ канашлура. Анчах та ытти муниципалитетра программӑна пурнӑҫласси иккӗлентерет. Уйрӑмах Муркаш, Етӗрне районӗсем, Улатӑрпа Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисем кӑҫал ҫынсене ҫак программӑпа килӗшӳллӗн хваттерпе тивӗҫтереймессе те пултараҫҫӗ. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ программӑна 2017-мӗш ҫулччен ниме пӑхмасӑр пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсене пӗрле вӑхӑтра татса памалла, укҫа-тенкӗ енчен нимӗнле чӑрмав та ҫук, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӗҫ этеме чапа кӑларать теҫҫӗ ваттисем. Ҫав вӑхӑтрах сумран кӑларма та пултарать. Шупашкарти «Газпром» межрегионгаз предприяти муниципалитетсене газшӑн тӳлеменшӗн вӗсен лицевой счечӗсене хупса хунӑ. Парӑмсем икӗ хут ӳснӗ. Вӗсене татса пама муниципалитетсен ятарлӑ график ҫирӗплетмелле пулнӑ. Анчах та пурте ӑна пӑхӑнмаҫҫӗ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар хулисенче лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Районсемпе хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен эрне хушшинче ҫак ҫӑмӑл мар лару-тӑруран мӗнле тухма палӑртни ҫинчен республика Пуҫлӑхне план туса памалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесене 2015-мӗш ҫулта ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен те калаҫрӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗн Указӗ пурнӑҫа кӗнӗренпе 6550 ҫемье ҫӗр пайӗ илме черете тӑнӑ. Ҫурри ытла ҫӗр илнӗ, ҫурт лартма пултарать. Анчах та вӗсем ҫак пысӑк ӗҫе пуҫӑнма васкамаҫҫӗ иккен. Мӗншӗн тесен таса уйра шыв, газ тата ытти коммуникацисем хӑҫан пуласси паллӑ мар. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫурт тӗпрен юсамалли программӑна лекнӗ. Анчах кунта пурӑнакансем кунпа кӑмӑлсӑр. Вӗсен шучӗпе ҫурта пачах пӑсмалла. Ку ӗҫ-пуҫ мӗнпе вӗҫленнине пирӗн сюжетран пӗлме пултаратӑр. Людмила Александрова Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫурта 15 ҫул каялла куҫса килнӗ. Уйрӑм ҫуртпа пурӑнаканскер хваттерте меллӗрех пулать тесе шутланӑ. Анчах кивӗ ҫурта пӗрмай юсама тивнӗ. Ремонт тума тытӑнтӑм та кӗтесӗсенче пӗр 3 сантиметр ҫурӑк. Вара вӗсене пурне те хам раствор туса, ҫав растворсене сӗрсе, сапласа кайран обои ҫыпӑҫтартӑм, чтобы ан курнччӑр ӗнтӗ вӗсем тесе. Ахаль унпа тунипе, конечно, пӳрте тытса тӑрас ҫук. Вӑл чармасть. Вӗсем каллех халь ҫурӑлаҫҫӗ. Упа айӗнче эп уже сисетӗп, упа айӗнче ҫурӑлнине, мӗншӗн тесессӗн ҫурчӗ тайӑлать. 1988 ҫулта кунта тӗп юсав тунӑ. Ун чухне канализаци, ӑшӑ кӗртнӗ. Анчах ҫуртра паян та вӗри шыв ҫук. Тӗп стенасем йывӑҫран пулнӑран ӑшӑтмалли бойлер лартма юрамасть. Ҫитменлӗхсем кунта татах та пур. Ҫуркуннесерен тӗпсакайне шыв кӗнӗрен стенасем кӑвакараҫҫӗ, пӑнтӑх шӑршӑ тӑрать. Кун пирки кунта пурӑнакансем ҫине-ҫинех управляющи компание пӗлтернӗ. Пӗлтӗр ҫурта тӗпрен юсамалли программӑна кӗртнӗ. Анчах кунта пурӑнакансем каллех кӑмӑлсӑр пулнӑ. Вӗсен шучӗпе тӗп коммуникацисене улӑштарни пулӑшмӗ. Ҫине-ҫинех ҫырусем ҫырнӑран хула администрацийӗ кунта тӗрӗслев ирттернӗ. Комисси ҫуртра пурӑнакансемпе килӗшнӗ. Результатсем тӑрӑх, тӗрӗсленӗ тӑрӑх, ҫак ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе принимать тунӑ. Ҫак ҫуртӑн ӗнтӗ пӳрт тӑрри те начар, стенисем, фундамент питӗ начар. Ҫак результат тӑрӑх ӗнтӗ хулара Йышӑну пулать хӑш ҫулта, мӗнле хваттерсене хӑш района куҫарасси пирки. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программа виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫланӗ. Халӗ пӗрремӗш вӗҫленет, ҫитес ҫултан иккӗмӗш пуҫланӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫуртра пурӑнакансем виҫҫӗмӗшне лекӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Политикӑпа экономика коммуникацисен агентстви Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен 2015 ҫулхи юпа уйӑхӗнчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 34-мӗш вырӑнта. Иртнӗ рейтингпа танлаштарсан вӑл 18 пункт ҫӳлерех хӑпарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӑтам витӗм ушкӑнран вӑйлӑ витӗм ушкӑна куҫнӑ. Федерацин Атӑлҫи округӗн 14 лидерӗсен йышӗнче Михаил Игнатьев ҫиччӗмӗш вырӑнта. Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен ӗҫ кӑтартӑвӗсене анкета мелӗпе тишкернӗ. Юпа уйӑхӗнче ирттернӗ ыйтӑма 25 эксперт хутшӑннӑ. Политологсем, медиаэкспертсем, журналистсем. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе кашни ҫул тӗрлӗ йывӑрлӑхра пурӑнакан ҫынсем хваттерсем илеҫҫӗ. Анчах пур чухне те вӑхӑтра мар. Республикӑри Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗ пулӑшнипе ҫак ӗҫе хӑвӑртрах тунӑ. Ҫак кунсенче ҫӗнӗ хваттерсенче пурӑнакансене Раҫҫей Правительствин председателӗсенчен саламлӑ ҫырусем парса чысларӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виолетта Воробьева тӑлӑх пулнӑ май 2010 ҫулта хваттер илме черете тӑнӑ. 18 ҫула ҫитсен черет пысӑк пулнипе пурӑнмалли вырӑн парайман. Ҫулталӑкран вӑл Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫыру янӑ. Ҫыру ҫырса янӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫур уйӑхран ман пата ответ килчӗ. Кунта Игнатий патне чӗнрӗҫ те, и вӗсем каларӗҫ то, что пӑхса илеҫҫӗ веҫ и кайран квартирне параҫ тесе. Квартирне илтӗм августӑн 20-мӗшӗнче. Питӗ килӗшет. Ремонт уже веҫ туса пӗтертӗм. Ваннӑй туалетра тоже ремонт тунӑ. Питӗ килӗшет квартирта. 84-ри Анна Михайлова паян ҫӗнӗ хваттерте пурӑнать. Пурнӑҫ тӑршшӗпе Патӑрьел районӗнчи Каншелре пурӑннӑ вӑл. Ялти ҫурт кивелсе арканма пуҫланӑ, авариллӗ тесе йышӑннӑ. Тӑлӑх арӑм пулнипе Анна Николаевна хваттер илме черете тӑнӑ. Эпир те черете тӑнӑ пӗлтӗрех Первомайски сельское поселенинче черете тӑтӑмӑр. Кӑҫал вара республикӑна 190 ҫын ячӗпе килнине пӗлтӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн анне 188-мӗш тӑрать. Пире сельсоветра каларӗҫ, сирӗн хыҫҫӑрта тӑракан чӑн-чӑн вӑрҫӑра ҫапӑҫса халь пурӑнакан ҫын пур та параймастпӑр терӗҫ. Эп пӑшӑрханса ӳкрӗм ӗнтӗ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче Антонина амӑшӗн ячӗпе Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне ҫыру ҫырса янӑ. Тӳрех хурав килессе шанман та. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хваттер туянма 1 миллион та 90 пин тенкӗлӗх сертификат илнӗ вӑл. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче амӑшне Шупашкара ҫӗнӗ хваттере куҫарнӑ. Кунта лайӑх ӗнтӗ. Мана ӗҫлеттермест, мӗн тумласть, аван ҫитерсе усрасть. Халь мӗне те ялтан килсенех мӗн тумаллаччӗ те. Виҫӗнмеллеччӗ те. Халь виҫӗнмелле тесе. Ялла лайӑх пӑхасть, тавтапуҫ. Ӗҫсӗр ларма пӗлмен Анна Николаевна хваттерӗпе тӗрлесе илемлетнӗ япаласем ҫакнӑ. Упӑшкипе пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстернӗ. Халӗ ӑна пӑхма ачисемпе 11 мӑнукӗ, мӑнукӗн 17 ачи килсе ҫӳрет. Ялне кайса хуҫалӑхне пӑхса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшнипе амӑшӗн ватлӑхне канлӗ ирттерме май панӑшӑн ачисем питӗ савӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Сывлӑх сыхлав министерстви пациентсемшӗн проект пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ больницӑсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса парасси, ҫынсемпе ҫирӗп ҫыхӑнура пуласси. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерме, ҫынсенче савӑк туйӑмне хӑпартма, сывлӑх учрежденийӗсенче черетсене пӗчӗклетме, регистратура ӗҫне лайӑхлатма е кадрсем ҫитмен ҫак тата ытти ыйтусене тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тупса палӑртӗҫ. Ку ӗҫе Чӑваш Енри ҫамрӑксен правительствине явӑҫтарӗҫ. Малла ятарласа вӗрентнӗ сывлӑх агенчӗсем больницӑсем тӑрӑх ыйтӑмсемпе, анкетӑсемпе ҫӳрӗҫ. Кайран информацие пухса комисси ятарлӑ карттине хатӗрлет. Унтан сывлӑх сыхлав министрӗ малтан пациентсемпе, кайран сывлӑх учрежденийӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулса пӗтӗмлетӳ тӑвӗҫ, тупса палӑртнӑ ҫитменлӗхсене шайлаштарма майсем шырӗҫ. Тепӗр ҫур ҫултан иккӗмӗш тӗрӗслев йӗркелӗҫ. Больницӑри ҫӗнӗлӗхсене хак парӗҫ. Малтанлӑха тӗрӗслев витӗр Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар больницисем тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Нумаях пулмасть Мускавра уҫӑ инновацисем форум вӗҫленчӗ. Раҫҫейри ҫӗр-ҫӗр ӑславҫӑ унта технологипе инженери ҫӗнӗлӗхӗсене кӑтартнӑ. Чӑваш Ен ҫынни Вячеслав Васильев та асӑннӑ мероприятие хутшӑннӑ. Пирӗн ентеш мӗн кӑтартнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ку ансат меслетпе пушмака хывма е тӑхӑнма сӗнет Вячеслав Васильев. Кун пек япалана ӑсталама ӑна Валентина Калинина ыйтнӑ. Хӗрарӑмӑн ури ыратнӑран пушмак тӑхӑнма йывӑр пулнӑ. Айлик тет, патак пулнӑ, унта лакӑм пулнӑ. Ҫавӑн ҫинче. Кашни килте хывнӑ, оказывается, ӗлӗкхи ҫынсем. Ӗлӗкхи ҫынсем пӗлеҫҫӗ, а эпир ҫамрӑксем хӑнӑхман. Вот тепӗр кунех ирхине ялта уже тума пуҫларӑм. Хӑйӗн идейине пурнӑҫа кӗртме Вячеслава вӑхӑт нумай кирлӗ пулман. Пушмака хывмалли конструкци йывӑрах мар. Икӗ пӗчӗк хӑмапа урана тӗревлемелли механизмран тӑрать вӑл. Ҫак япалапа усӑ курнӑ вӑхӑтра ура та, алӑ та вараланмаҫҫӗ. Аппарата патентлама Вячеслав Валентина Павловнӑран пулӑшу ыйтнӑ. Хӗрарӑм тивӗҫлӗ канӑва тухиччен патентлакан бюросенче вӑй хунӑ. Вячеслав Васильевпа Валентина Павловна унччен малтан хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе конкурссене те хутшӑннӑ, тӗрлӗ медальсене тивӗҫнӗ. Уҫӑ инновацисем фестивале курма килнӗ ҫынсене те питӗ кӑсӑклантарнӑ унӑн конструкцийӗ. Ҫынсем пырса пӑхаҫҫӗ. Вӗсем просто ӑнланмаҫҫӗ, мӗнле ура хума пулать. Пӗшкӗнмесӗр, алпа тӗкӗнмесӗр калаҫҫӗ. Вот Чӑваш Ен килнӗ, пӗтӗм электроника хушшинче тепле майпа электроникӑсӑр япаласӑр экспонат пур. И Чӑваш Енчен ура хума вӗрентес тесе. Чӑваш Кулибинӗн пухмачӗ тӗрлӗ ҫӗнӗ япаласемпе пуян. Пушмака хывмалли конструкцийӗ те икӗ тӗрлӗ. Иккӗмӗш варианчӗ туя евӗрлӗ. Унпа усӑ курса пушмака ҫӑмӑллӑнах хывма кӑна мар, тӑхӑнма та пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Хӑвӑрт утассипе командӑсен хушшинче иртекен тӗнче чемпионачӗ пуҫланиччен ҫур ҫул юлчӗ. Шупашкарти ӑмӑртура ҫӗнтерекенсем Рио-де-Жанейрора иртекен Олимпиадӑна хутшӑнма пултарӗҫ. Атлетсен мӗнле ҫулпа утма тивет тата вӗсене ӑҫта вырнаҫтарӗҫ? Ку ыйтусене Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн инспекци комиссийӗ ҫак кунсенче Чӑваш Енре уҫӑмлатрӗ. Чӑваш Ен пысӑк та пӗлтерӗшлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелессипе ҫулсерен ӑсталӑха туптать. Кашни мероприятие кунта ҫӳллӗ шайра ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа 2016 ҫулхи хӑвӑрт утассипе командӑсен хушшинче иртекен тӗнче чемпионатне Шупашкарта йӗркелеме ахальтен шутламан. Вӑхӑт нумаях мар, ҫавӑнпа хатӗрленӳ ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. We are sure Эпир кунта тӳрех темиҫе ыйту татса патӑмӑр. Паллах, туса пӗтермен ӗҫсем те пур. Ӑмӑртусем ҫӳллӗ шайра иртессе шанатӑп. 2008 ҫулта тӗнче кубокне Чӑваш Енре ирттернӗччӗ. Хальхинче те веҫех лайӑх пулать. Инспекци паянхи куна пирӗн ӗҫ пынине сӳтсе яврӗ. Ҫавӑнпа та йӗркеллех пырать ҫак чемпионат. Мир тӗнче чемпионачӗ пирӗн ирттерме веҫех хатӗр тесе калама та пулать. Делегаци хӑйӗн ӗҫне йӗркелӳ пухӑвӗнчен пуҫларӗ. Малалла ӑмӑрту ҫулне тӗрӗслерӗҫ. Вӑл пӗр километр тӑршшӗ. Унта ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Комисси инспекцийӗ тепре килнӗ ҫӗре ӑна сертификаци памалла. Культура программи те пуян пулать. Ҫавӑн пекех комисси пайташӗсем ӑмӑртӑва Олимпиада чемпионӗсемпе ют ҫӗршыв атлечӗсем пӗрле чупса тухнинчен пуҫлама сӗнчӗҫ. Вӗсем тӗнчен 60 ытла кӗтесӗнчен килме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев, Республика. Шупашкарта республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн самбо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей турнирӗ иртрӗ. Ӑна асӑннӑ спорт тӗсӗ пирӗн регионта кӑҫал 50 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑй виҫме тӗп хулана Раҫҫейри 15 регионтан 16-17 ҫулсенчи 150 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Самбӑпа кӑсӑкланакансем паттӑр та хӑюллӑ. Вӗсем нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑрамаҫҫӗ, ума лартнӑ тӗллевсем патне талпӑнаҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва уҫнӑ май. Унтан вӑл самбо енӗпе спорт мастерӗ пулма тивӗҫнӗ пилӗк пултаруллӑ ҫамрӑка чысларӗ. Самбо пирӗн халӑхӑн кӗрешӗвне аса илтерет. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче вӑл 1965 ҫулта вӑй илнӗ. Малтанлӑха 10-20 ҫынран пуҫланнӑ, каярахпа вара Йыш пысӑкланнӑҫемӗн пысӑкланнӑ. Паянхи куна 1500 ытла яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ ҫак мелпе кӗрешет. Ҫӗршывра, тӗнчере иртекен чемпионатсене хутшӑнса Чӑваш Ен чысне ҫӳле ҫӗклет. Самбо Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче аталанса пырать. Кӑҫал 50 ҫул самбо школӗ йӗркеленсе кайни. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп. Паян эпир кунта Пӗтӗм Раҫҫей Федераци турнирне уҫрӑмӑр. Пирӗн яш каччӑсем паянхи куна ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫак Раҫҫей Федераци турнирӗнче вӗсем ҫӗнтернӗ майӑн Раҫҫей Федераци тепӗр чемпионатӗнче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм. Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртусем чӑннипех те ҫивӗч те интереслӗ пулчӗҫ. Кунта хутшӑнакансем кашниех пултаруллӑ. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни сисӗнет. Уйрӑмах хамӑр спортсменсем палӑрчӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ командинчен 30 ытла спортсмен вӑй виҫрӗ. Вӗсем тӗрлӗ шайри ҫичӗ медале выляса илсе ӑмӑрту кубокне тивӗҫ пулчӗҫ. Икӗ кунхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Чулхула команди иккӗмӗш, Пермь облаҫӗ виҫҫӗмӗш вырӑн пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче регионсен хушшинчи «Три дня в ноябре» ятлӑ фестиваль-конкурс иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин хулисемпе районти Мари Элри искусствӑпа музыка шкулӗсен вӗренекенӗсемпе аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Конкурса хутшӑнакан ачасене мӗнле вылянине, хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине, пӗр-пӗр хайлава мӗнле эмоцисемпе каланине кура хаклаҫҫӗ. Жюри членӗсем Мускавран килнӗ тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем, гитарист-виртуозсем Дмитрий Татаркинпа Мария Охотина, Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн деканӗ Наталья Матросова. Ку шкултан вӗренсе тухнӑ Мария Гаврилова пӗлӳ шайӗ лайӑх пулнипе Мускаври музыка колледжӗнче тӳлевсӗрех вӗренет. Кӑҫал эпир Мускаври аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсенче вӗрентекенсене чӗнсе илтӗмӗр. Вара ҫав аслӑ пӗлӳ вӗрентекенсенчен тӑватӑ ҫынни вӗсем кашнийӗ тӗнче шайӗнче тӑракан конкурссенче лауреатсем пулнӑ. Вара вӗсем тӑваттӑшӗ пӗрле пухӑнса вӗсен квартет пулнӑ. Эпир вӗсене чӗнсе илсе хамӑр конкурс фестивале ДК Хусанкая керменӗнче ирттертӗмӗр. Виҫӗ кун пыракан фестиваль программи кӑткӑс та пуян пулчӗ. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнисӗр пуҫне нумай ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Мускавран килнӗ тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем Дмитрий Татаркинпа Мария Охотина лекцисемпе тата концертсемпе савӑнтарчӗҫ. Шкул ертӳҫи Светлана Шкурина пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурс вӗренекенсене те, вӗрентекенсене те пултарулӑхра ҫӳллӗ шая хӑпарма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.